Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So guys, dinini be YouTube video ani mamini cousin phongbai angni amai jai beni haba. So dine haba lo arna ar gaban reception. The evening ni 5 o'clock dine haba kolo naine tangan gaban mitia जोङो थांगोन ना थाङा जायखि जाया दिनैनि हाबाया माबायदि जायो बाथौ हाबाया नायनोसै आंबो नुवाखै नोंथांमोनखौबो देखायगोन माबायदि जायो. Let's start. जोंना आमाइ हौवा गोदाना उन्दुनानैसो दङ. हाय हौवा. हाय. हाय बोलो. हाय. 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 हाय होनलाय. हाय. हाय. सनड्रेब हाय बुं. Nice, Pragya. Wow. Say hi. Hi. Subscribe our channel. मेरा यहाँ से कुछ एक होगा नहीं सकता आप आपको काम Dintima, Radam, Trishul, hi bola. Hi. Why is everyone busy with mobiles? Why? Hi, Hendra. Ang bigot mo, akin naman. Masari ko sa lanto. Music.
Guys, so दिनै रिसेपशननि दिन ओमफ्राय रिसेपशनाव थांनायनि आगोल जोङो बनसम बागान ना पानबारि बनसम बागान नैबे फैदों आंनि आमाइमोनबो फैदों आरो जायगाया जा मोजां नोंथांमोनाबो फैनो हागोन बनसम बागान ना पानबारि बनसम बागान कनस्ट्राक्सन सोलिगासिनो दाबो कमप्लिट जायाखै आरो Tupu. Hi. Hi, Ola. Hi. What? Guys, dinayni be video ko beyan pasubsay. Thank you for watching the video till the end. Make sure to like, share, comment and subscribe. Bye bye.